Oi alai, oi alai, nak urang di Pasa Solok, nan ka balai di hari sanjo, ndeh tuan di malo mato namuah lalok, panjul uye takana juo. Pernah sanak mandanga lagu mode ko sanak ah? Tin la la ni la hani la hani la hani la ni na, ani na ni na na, ni na na ni na. Ala ni la la ni ala ni ala ni ala ala ala. Ah, tu ah. Kini wak basobok jo dedek nan cantik tu mah. Ah, awak tanyo-tanyo lo kisah eh. Konyo ah. Adek ke? Halo, guys. Halo, guys. Iko nan Uria Novita tu sanak. Lah, kalau ndak tahu sanak jo Uria Novita mah, alah mah na sanak mah. Penyanyi dendang kito. Oke, wak tanyo-tanyo Uria Novita. Dek. Abang ka batanyo ka dek. Tanyo apo tu? Sajak bilo dek masuak dunia entertain ko? Entertain dari Entertainment apo ko ah? Mambuek dek jadi artis. Sajak bilo? Baa kok co bendera ko putiah itam ah? Kalau nan barendang bana mulai 2011. 2011. Sampai kini. 2011. Sampai kini. Kalau yang buat album tahun 2019. Itu awal. 2019 tu awal ya. Ya. 2011 mulai barendang. 2019 awal buat album, album pertama yang Cancang Kambiang. Cancang Kambiang yo. Bararti dek, sia urang partamo nan mambawa adek ka dunia rekaman? Dipanggia sih, dipanggia. Dipanggia? Koko Record. Koko Record. Yep. Oh, Koko Record ya. Cancang Kambiang tu baa bunyi lagu dek? Oi alai, oi alai, nak urang di Pasa Solok, nan ka balai di hari sanjo, ndeh tuan di malo mato namuah lalok, panjul uye takana juo. Kalau kampuang dek di ma dek? Kalau kampuang nan dari nenek tu di Pariaman, Bang, Sungai Limau. Tapi kami tingga, sekolah dan gadang di Lubuak Aluang sampai SMP. Oh, mode tu. Marantau ka Padang untuk SMK, di SMK 7 Padang, jurusan karawitan awal mulo badendang-dendang tu. Oh, mode tu. Nah. Mangko lah dedek kuliah di apo ya? Di ASKI ya? Eh, ISI. Ado di UNP dulu, 2014. Oh, di UNP lo, dah tu? Nah, setahun pindah. Ka ISI. Ka ISI. Ka ISI Padang Panjang, yo. Yo. Kalau suku, dek? Tanjuang. Tanjuang suku, dek? Yup. Hai, alah. Sasuku, dek, yo, Bang. Yo. Bamamak abang lai. Bamamak abang lai. Lah, ko ponakan wak sanak, lah. Malapor ka awak lo yo. Kalau mangijok-ngijok kanakan awak, malapor ka awak lo. Lah. Ndak, urang tu mangijok awak, awak mangijok urang tu. Ado pantun, Abang. Apo pantunnyo? Ko dapek kelok lah bakelok, tatumbuak di simpang tigo. Ko dapek adiak mangijok, udah den kijok kasadonyo. Onde, kijok saketek lo. Eh? Kijok saketek lo. Au! Salayang, cek kan. Jadi, mode itulah Nita, semoga Nita sukses selalu dalam bakaryanyo, makin jaya dan makin sukses. Amin. Selamat dunia dan akhirat. Amin. Terima kasih banyak, Bang. Doa yang mungkin, baik, yo. Balik ke Abang. Amin. Mode tu, kalau urang baik tu mah saling mendoakan sanak lah. Jadi mungkin ado lo dari penonton Uria Novita atau dari penonton Panjul Uye, ado dak nan ka disampaikan saketek banyaknyo untuk yang menonton Uria Novita ko, baa tanggapannyo, baa responnyo kita. Ibaratnyo, kok dapek ambiak baiknyo, buang buruaknyo, itu sajo, Bang. Soalnya segala hal tu ado positif dan negatifnyo kan. Tapi dalam sebuah karya kami berusaha mempersembahkan yang terbaik. Kira-kira itu saja. Betul. Dan untuk pemirsa semuanya, semoga selalu dalam lindungan Allah dan sehat selalu pokoknya di mana pun berada. Amin, amin, amin. Jan lupo dikepoan channel YouTube Uria Novita dan Panjul Uye pastinyo. Ah, oke sanak, makasih sanak. Assalamualaikum. Dah.